To jest ten materiał, który teraz sobie obejrzymy, jest dosyć charakterystycznego twórcy. On w bardzo charakterystyczny sposób nagrywa swoje treści i jest bardzo nahypowany na grę Ashes of Creation. Ja, jak wiecie, no tak z dystansem do Ashes of Creation podchodzę. Też bardzo czekam. Nie mogę się doczekać tego, aż ta gra się ukaże, aż będę mógł w nią zagrać i ją przetestować. Ale raczej z tego, co widzę, to nie spodziewam się, żeby przy pierwszym strzale zachęciła mnie pod kątem tego, co w grach tak naprawdę wywiera na mnie takie pierwsze duże wrażenie, czyli ten ruch, dynamika, dźwięki, bo obraz jest ok, ale ten feeling rozgrywki jakoś z tego, co widzę na ekranie, nie do końca mi pasuje. Ale co innego, jak się widzi na ekranie, a co innego rozgrywka. Tak czy inaczej przejdźmy do tego filmu, w którym gdzieś tutaj twórca uważa, że to jest kolejny król MMO. Aczkolwiek jak ja widzę, że ktoś już coś nazywa królem na starcie, to jest daleko, tak, żeby było The królem. footage you're about to see is not edited in any way, shape, or form. It is a straight-up recording with zero mistakes and is most certainly not a desynced voiceover on top of a messed-up microphone that I spent hours trying to fix but gave up because I'm tired from playing Hogwarts Legacy for 20 hours straight. You will view the following footage as though nothing is wrong and everything is exactly how it seems. You will like this video and comment how much you missed my ballsack in the intro. Obliviate! Hey, what up, boys? Okay. So, during this month's live stream, we learned some pretty interesting and positive information about the current state of Ashes of Creation. No, it's not anything to do with Alpha 2. We still have no idea what the hell's going on with that. No, it's not spot test information either. They've pretty much just gone dark on us. No, not potential data or progress on the world map or milestone completions. Listen, they basically announced that Steven has made his money back and could run away with it at any point. Because Alpha 2 Co? already has 100,000 players signed up for it, putting it in that top bracket for one of the most popular MMORPGs, and it's not even... Alfa 2 ma 100 000 graczy, 100 000 osób kupiło dostęp do Alpha 2. Wy wiecie, ile ta gra kosztuje, ile kosztuje ten dostęp. Pamiętacie to? Tam to przekracza 1000 zł, ten kluczyk z dostępem do Alpha. 1000 zł przekracza. To 200, tam było $250, no, 250 czy $300. No. Musicie ponad kafla położyć, żeby móc zagrać w alfa testach tej gry. No, gdybym, nie wiem, kurczę, nie wiem. playable yet. If that isn't the definition of overhype, then I don't know what is. Hey, I think we might be starting our own Kickstarter MMO soon, guys. But No, dokładnie, to dosyć zabawne, tak, ale chyba trzeba właśnie swój projekt MMO na Kickstarterze odpalić. Jesus, kurczę. before we set that up, our patrons and I would love for you to grab yourself a go there, because this is indeed great news for Intrepid and the future health for this game. However, there's a lot of important parts about an MMO that determines its popularity. The drop-off after launch, the maintenance of an actual live service, and as this is a Kickstarter project, it's important to highlight how many of these signups are people who have just lost interest in the game as it's been developed through either a change of direction or just simply taking too long to arrive. And today, I want to discuss this with you all and maybe even answer the question, should you purchase an Alpha 2 key? To już wam zdradzę od razu na wejściu, czy powinniście kupić klucz do Alfy numer 2. Nie. Nie. Chyba że jesteście twórcami internetowymi i wam się to w jakiś sposób zwróci, bo no nie. No po prostu no nie. Będzie tyle treści,
z tej alfy w internecie, że spokojnie uda się dowiedzieć co i jak. Znaczy, no właśnie, to nie na polskie warunki, bo jeżeli ktoś pracuje za granicą i zarabia w innej walucie i te dolary nie są dla niego aż tak straszne, no to wtedy jest na para kaloszy, ale mówię tutaj właśnie o Polakach i o PLN-ach. No chyba, że ktoś zarabia bardzo dużo. Ja nie będę ukrywał, że zresztą wspominałem, że pisałem do nich, pisałem do Interpret Studio odnośnie tej kwoty, odnośnie tego, że fajnie byłoby to potestować, posprawdzać, przedstawić community, ale no niestety Interpret Studio nawet nie odpisało na maila, nie, czy coś, tylko cisza. Now, with all that bollocks out of the way, let's begin, shall we? So I think we'll start the video by answering the important question, is now the time to jump on that hype train? There's multiple ways I can tackle this question, and after many huffs of copium, I decided it would be best to answer this by giving you a non-answer that satisfies absolutely nobody. Yes, that's right, we're going to be giving you the average consumer's kryptonite, literal facts and logic. Facts that are backed up by direct quotes straight from the mighty Sharif himself. Quotes that, should you possess anything more than room temperature IQ, offer you enough information for you yourself to make an informed decision that satisfies your uncomfortable need to convince yourself that this game isn't a giant scam. Wow, teaching you how to break free of your corporate mind control and convincing. No, im dalej idziemy w las, tym. Znaczy, no nie wydaje mi się, żeby ta gra była gigantycznym skamem, ale mam obawy co do tego, że będzie tak wspaniała, jak ją twórcy określają. Wiadomo, że twórcy, osoby, które nad tym pracują, zawsze będą nad swoim projektem mówić tylko i wyłącznie w superlatywach, no bo sprzedają ten produkt, ale ja mam jakieś takie drobne obawy. You to buy into a Ponzi scheme. We do it all here in the Narkiverse. Now, it's important to remember here that not everyone is in the same financial situation, so we're not all going to feel the exact same way. The internet is a diverse and opinionated place after all, and by God, I'm gonna shove my opinions in your face because, well, it's my channel. But we'll touch on this further in a moment, as I'll be talking about my personal opinion on Ashes of Creation's monetization methods and how I feel about the project as a whole. A propos tego filmu, mija 3 minuty, prawie zaraz na 4 minuty, a w dalszym ciągu ten twórca jest w tym samym momencie. Cały czas mówi o tym samym. To jest niesamowite, że niektóre osoby potrafią tak pięknie opowiadać w kółko o tym samym, ale to nie jest nudne. On w taki sposób bardzo dynamiczny, aktywny, żywiołowy mówi to samo w kółko. So hold on to them spicy takes because I know you're desperate to tell me it's a scam in the comments. The lack of self-awareness is astounding with you guys. It's almost like the 2 years of repeating the same joke just goes straight over your heads. Remember, I mentioned this video is for room temperature IQ only. There are important aspects about Ashes of Creation that set it apart from not only other Kickstarters, but also a lot of our currently popular MMORPGs. So far, throughout the whole of their infinite year development cycle, and especially the last eternity I've personally been following, which evidently only ends up being about 2. Tak, bo ta gra już jest tworzona, mam wrażenie, całą wieczność. Tutaj to. Ale wracając do tego, co napisaliście na czacie, to się nazywa umiejętne lanie wody, wydłuża materiał. Tak, to jest bardzo umiejętne lanie wody, wydłużanie materiału, a jestem fanem właśnie w drugą stronę, że ja lubię szybko przedstawiać informacje, szybko, treściwie, na temat, koniec. I zawsze taki byłem, czy to były początkowe klasy w szkole podstawowej, czy później, zawsze lubiłem szybko. Jak moja menedżerka, po 5 minutach okazuje się, że trzeba font zmienić w jednym miejscu. No właśnie, to o to chodzi, że niektóre osoby bardzo długo, bardzo ciężko opowiadają o niektórych rzeczach. Aczkolwiek tutaj mówię, że jestem zaskoczony, że aż tak ciężko nie idzie. Years, I swear I used to have hair when I started, guys. Intrepid have made all the correct choices when it comes to marketing and presentation. Maybe not the correct choices when it comes to actual development, as they decided to take a year tangent trying to cash in on Battle Royales, but despite that, they remain. Tak, to nie wiem, czy wy wiecie w ogóle o tym, ale Ashes of Creation wyszło w formie Battle Royala i to było
Motywacja była taka do tego, że będą testować sobie kombat w tym. No wiadomo o co chodziło, że to był skok na kasę w momencie, kiedy było bardzo duży boom na Battle Royale. I to na szybko na kolanie zostało wypuszczone. Ja chyba pograłem w to chwileczkę, ale nie podobało mi się. Very connected to us as a community and have shown ample evidence that they are listening to our feedback with an almost immediate response to our reactions. Take last month's livestream as an example. But this isn't enough to sell the project to people, of course. This alone isn't why the game has this 100,000 strong force of support behind it. It's not just about what's happened so far. It's about what's to come. And for that, I think I'll let Stephen himself do most of the legwork here. I am committed to this project's success and completion. And that means that when it comes to funding for the additional years that perhaps were not planned for, that's coming out of mine and John's pocket. The game is going to be created and completed without your support financially. So if you don't want to support Ashes of Creation by purchasing a pre-order package, by all means, do not do that. Wait, because we don't have a box price. We're just a subscription model game with a microtransaction market that has no pay to win and will never have pay to win whatsoever in it. So you can wait, sit back, watch, and you can jump in later when the game is launching with just a $15 subscription. And that pretty much No tak, no ale to jest wypowiedź całkiem normalna. No chyba nie powie ci twórca gry komputerowej zapłać, bo nie zdążysz, no bo to jest przecież pogrzebanie siebie marketingowe, tylko musi ci powiedzieć, że nie musisz, że my mamy kasę. No to takie dosyć normalne. Nie opierałbym się jakoś w pest o to, co mówi twórca, tylko o to, co widzimy, co jest przedstawiane. Prawda jest taka, że jak tylko pojawi się jakiś gameplay i data wydania Riot MMO, to wszyscy o tej gierce zapomną. O Ashes of Creation. Wiesz co, jak możemy tak na chwilę zboczyć z tego tematu i wejść w Riot MMO, to jest tak, że gra od Riotu z całą pewnością będzie dobrym tytułem, ale będzie się zmagać z tym samym, co wszystkie inne gry MMORPG, ale będzie miało bardzo duży plus, taki, że liczba graczy na pewno będzie duża cały czas, bo fanbase LoL'a jest gigantyczny i tam nie ma się co martwić o to, że te liczby będą niskie, ale na pewno na starcie będą najwyższe ze wszystkich liczb, jakie kiedykolwiek widzieliśmy w grach MMORPG i ten spadek graczy po 3 miesiącach, czy po 4 miesiącach, czy przy pierwszych błędach, duplikacjach, cheatach, bugach, on też będzie bardzo zauważalny i to będą bardzo duże procentowo spadki. Moja obawa jest taka, że gracze, którzy poszukują takiego klimatu właśnie, jaki jest w Ashes of Creation, czy w New World, czy fani azjatyckich produkcji, finalnie w tym świecie LoL'a się jakoś tak nie będą bardzo dobrze odnajdywać. Dla mnie świat LoL'a, tutaj ja posłużę za przykład, użyję przykładu samego siebie. Ja nie bardzo lubię świat LoL'a. Samego LoL'a zagrywałem się naprawdę bardzo długo, ale świat mnie jakoś fantastycznie tak nie przekonuje do siebie. Ale liczę na to, że gameplayowo gra, którą zrobią, będzie świetna. Mam taką nadzieję. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Podcasty Rocky Borys, takie lanie wody. Gadałem przez 1,5 godziny o jednym i tym samym, ale dobrze się słucha. Praca na słuchawkach. Tak, ja bardzo lubię też sobie posłuchać, aczkolwiek ja słucham na ogół z każdego podcastu tylko wstępu, ponieważ na ogół słucham ich, jak jadę samochodem. much sums up the whole video. But as usual, I am just one nerd desperate for a... Oh, Ale wróćmy do filmu. we're only 5 minutes in. Well, that's not enough time to put ads onto this video. Well, I guess we'll go back to talking out of my arse. Your monetary support is not necessary for Ashes of Creation to succeed. It is already wiemy, a że nie jest success. konieczne. Just you being here, watching this video, giving feedback during the live streams is more than enough to help this game come to fruition. You're here because you support the ideals of one man and his dream to create an infinite money glitch.
bring back an MMORPG that is exactly that. A massively multiplayer online role-playing game. Not these modern-day pretenders and their single-player mentality appealing to the lowest denominator, offering us a taste of that nostalgic open-world feeling just to do a bait-and-switch that wastes our money rather than our lives. You can't waste something that's not worth anything in the first place, can you? You see, Ashes of Creation is aiming to be an actual open-world experience we can immerse ourselves into, using modern-day technology to bring them old-school gameplay loops here into the present day, because God forbid an MMO actually supports more than 50 people in a single location. Hey, Blizzard. Can you hear me, Bobby? Do you even know who I am? I'm coming for you. One day we'll hit 50k subs. Gra obsługuje 50... Poczekajcie. Obsługuje 50 graczy w jednym miejscu i chłopak wrzuca gameplay z testów, które odbywały się kilka lat temu na innym silniku graficznym? No i jeszcze nie wiemy, czy obsługuje. Been chilling on 48k now for the last 3 months. Much like this game's hype, my channel's dead. It's no secret that MMORPGs and just games in general launched from Kickstarter are always very iffy. Hell, Kira makes Ale zaraz, czy w WoWie nie da rady, żeby tylu graczy było w jednym miejscu? No, chyba spokojnie. Chyba spokojnie, co? 50. No nie przesadzajmy. Chyba spokojnie. sure to scare everyone away from a game that even has the jasne, że hint tak. of Kickstarter attached to it, and rightly so. The site is rife with scams, empty promises, and outright lies. However, there are two main appeals for Ashes of Creation that relate to not only myself, but a lot of people within this community. Ironically, they're the same appeals most of these scams seem to sell to us, but we'll gloss over that. I'll start this segment with another famous Stephen quote, because surely the words of a man who used to scam people in his youth are perfectly sane and reasonable, right? We're not compelled by some, publisher imposed launch date or some investment board coming and saying this has to be done by this day. The focus here for me and for our team is to create a product that the users are going to love, that you guys in the community have been asking for a long time, something that's not inundated with pay to win mechanics, something that is not predatory in monetization, that doesn't have aspects of gameplay and MMO, something that answers the call of MMO players, right? First of all, and arguably the most important No, one no. is Intrepid's vow to never implement convenience or pay to win into this MMO. I think one of the main reasons this genre has become such a shit show is because the corporate suits running the joint have utterly destroyed long-term progression with monetary additions that water down that escapism we crave. Niestety, no to jest prawda, że ten gatunek gier bardzo znaczy generalnie gry komputerowe po prostu stały w dupę na Excelu, no i tyle. Na tym, że zostały wyniuchane pieniądze i to duże pieniądze i gdzieś tam ta żądza pieniądza bardzo mocno zaczęła przysłaniać wszystko inne, tak? Opłacalność, jeszcze raz opłacalność. I gdzieś tam zapomina się o tym aspekcie, że jak coś będzie dobre, to będzie dobre i ludzie będą za to płacić. I takie schematy, wchodzić w takie schematy, które będą przewidywalne, które pozwolą ci zaplanować dalsze prace, a brakuje gdzieś tego takiego wyczucia, tego smaczku, bo właśnie ten Excel, te tabelki nie pozwalają na to, żeby próbować testować i dawać graczom coś, co może sprawić im przyjemność. No niestety tak jest. Miejmy nadzieję, że właśnie Ashes of Creation dzięki tej głowie, która tam siedzi z przodu, będzie właśnie inna i że oni nie będą szli za tym pieniądzem z całej siły. Aczkolwiek 1000 zł klucz do testów. Oh, so much. I long for the Cześć, days I Timek. can waste my life away doing nothing and wallowing in my own filth. What do you mean I already do that? How dare you?
It started off small with innocent additions like XP boosters and bag slots, but sadly, over time as we accepted one form of convenience as the norm, they piled it on and on and on until we eventually end up with large content creators pushing straight up pay to win as perfectly okay and laughing it off. Surely it's just ironic and a funny meme, right? I love gambling simulators. I'm only playing a character, guys. Anyone should be able to tell. If young and impressionable kids get excited for pay to win, it's not my responsibility. I'm just spreading awareness. Co tu chodzi? This lack of pay to on tutaj win teraz is udaje one kopium, of the tak. main selling Ojej, points for ojej, me, but it is ojej. supplemented by a second reason Ojej. that sets this project apart from others and again is definitely Ależ trustworthy. ten twórca jest twórczy. And not sus at all. As Stephen mentioned in the clip before, Ashes of Creation is fully funded, meaning regardless of our monetary support, the game is going to be released. Whether that be in a playable state is probably debatable, but Intrepid have that luxury to ensure that they can create the best game possible. One that isn't being pushed out the door by a corporate board of directors cutting content, systems, and mechanics just because the shareholders need to suckle that teat of short-term profit. To jest to właśnie, o czym mówię. To jest ekstremalnie ważne. To jest ekstremalnie ważne, że oni się nie muszą spieszyć, że tam nikt nie stoi za plecami, że tam nikt nie każe i nie czeka. Mają pasję, mają zajawkę. Mam nadzieję, że rzeczywiście osoby, które są na czele, mają pieniądze i nie muszą martwić się o swoje własne życie, tylko mają tych pieniędzy taki zapas, że mogą sobie pchać w swoją ideę, bo to jest wtedy piękne i wtedy wychodzą piękne rzeczy. A gdy przychodzą smutne garnitury, no to dzieje się to, co się dzieje w New World. Że gra została wypchnięta na światło dzienne w momencie, gdy nie miała prawa się ukazać. Prawda? I pomimo tego, że są ludzie, którzy mają zajawkę i pracują nad tym projektem i starają się robić dobrze, no to niestety, ale większą siłę przebicia mają właśnie te smutne garnitury stojące z tyłu, które rozpieprzają wszystkie starania, bo trzeba coś wypchnąć. These reasons combined are why I'm here. 2 damn years later, still making content from literal thin air. Sometimes I just like to drop this into a video to convince. To jest niesamowite, tak, swoją drogą też się zatrzymam jeszcze raz, że koleżka, który tutaj powiedział, że od 2 lat robi content z powietrza, to jest niesamowite, że właśnie, że on robi od 2 lat content z niczego, że tutaj nie ma żadnych informacji, żadnych treści, raz na jakiś czas jest jakiś materiał od twórców, gdzie pokazują 15 minut gameplayu i opowiadają, i cały czas opowiadają, czyli on tworzy content tylko i wyłącznie na słowach. Convince myself I haven't ruined my life working 18 hours a day, 7 days a week for a man who may or may not be a giant scam artist, but at least I can sleep happy, knowing that I don't own an Alpha 2 key. The key I had was donated to me by a viewer for Alpha 1. Despite everything that's happened and will happen, I'm not willing to support Ashes of Creation with my money, because aside from the fact that I can't proszę. afford my rent still, the game quite literally doesn't exist. Until then, maybe I'll change Gra my nie mind, but istnieje. $250 up front right now is far too steep for me. And Tak, $250 to jest zdecydowanie za dużo na coś, czego nie ma. in fact, will always be far too steep for me. However, there's a lot more to Ashes of Creation than just empty promises and ideals that appeal to washed-up boomers like myself. Ashes of Creation is trying to bring back a lot of gameplay loops that no longer exist, and this is also a major appeal for the game, but this pales in comparison to Steven's ultimate trump card. The power of FOMO. The FOMO aspect, or Yeah, fear of feeling. missing out of a brand new MMORPG, is something the MMORPG player base has always struggled to deal with. The thought of being there on day one has always been the most enjoyable part, even for the worst of them, like New World. There's no denying that the first week was great, until the unfortunate reality set in that the game is Znaczy, czy pierwszy tydzień był dobry, no to zawsze jest to samo w grach MMORPG, że cześć Moraw,
że starty są najpiękniejszym momentem gier MMORPG. Zawsze. Jakie one by nie były. Aczkolwiek dla wielu osób start New World no, był dramatyczny, bo po prostu nie mogli przez tydzień zagrać w grę. I ja miałem to szczęście, że grałem przez cały tydzień, praktycznie nie wychodząc z gry. Ale no, It's just a copy-pasted low-effort money grab with a gameplay loop designed for corporate shills. Can Ashes of Creation fix this? Can they really stand the test of time and maintain the massive interest that they have from day one? Well, this is a very interesting topic, so I think we'll conclude today's video discussing it. Ashes is a no-box cost, subscription fee game supplemented by a cosmetic store. Therefore, the price of entry for Ashes is simply 1 month's worth of subscription fee. Just a single $12 or $15 payment, and you can get a full taste of Ashes of Creation in all its Unreal Engine 5 glory. You can feel the social aspects of the game, explore the massive world, experience the nodes and weather systems in action, and then decide from there if the game is still worth your time come month 2. This, in my opinion, is the only way to monetize an MMORPG. It's the only way to monetize a live service. I think this modern day garbage of being free to play and then having a convenient no, mówmy się, free to play to jest najgorszy system płatności, jaki istnieje. Moim zdaniem lepszym systemem płatności niż to, co jest zapowiadane w Ashes of Creation, czyli abonament, jest buy to play, takie jak jest w New World. Po prostu buy to play, sklep z kosmetykami i tyle. Uważam, że to jest 1000 razy lepsze niż abonament, ale abonament daje grze, wydaje mi się, że większy zastrzyk kasy, po prostu. Bo jeżeli ktoś będzie grał, to będzie na abonament kupował. based transaction store is a disgrace. And if you support this, you are actively harming the integrity of the MMORPG genre. At no point is pay-to-win and convenience acceptable here in the West. You cannot expect a live service game to maintain itself free to play with just a cosmetic store. It makes no fucking sense. We've seen this many times throughout history. It's simply not feasible. However, is a subscription fee game plus a cosmetic store acceptable? Well, I'm not entirely sure because, like yourselves, I'm just a lowly consumer. We don't actually know. But if we look through the history of MMORPG monetization, one could argue it is necessary, but is this just corporate gaslighting, and MMORPG live service doesn't actually require much maintenance at all? New World, for example, has no subscription fee, charged a bot cost, but only needs to maintain less than 30k players nowadays. On top of that, the unplayable lag on launch was a pretty solid indicator that Amazon were not prepared for the live service portion of running an MMORPG with hundreds of thousands of players. In the modern day, we're obsessed. Zdecydowanie nie byli, ale oni nie byli przygotowani, no bo kod był jaki był. Generalnie gra nie była przygotowana, gra nie była gotowa na start. Tak? Gdyby w obecnej formie New World wystartował, to nie miałby takich problemów, jak były wtedy na start. Obsessed with player numbers and constantly need to flaunt it to validate our time spent. But in my opinion, that's a result of an MMORPG being completely and utterly boring. The reason we're so obsessed with player numbers is because we need to validate our time spent doing that boring shit. Intrepid are highly focused on fixing this for Ashes of Creation's core design. Right from the very core, the game is aiming to be fun and social, exactly what any MMO should be, exactly what any game should be. Not a corporate, shallow daily simulator covering up the boring gameplay with daily gated content and drip-fed rewards. Ashes is first and foremost an immersive experience, and the amount of effort the team are putting into the visual design should be a pretty obvious indicator of that. Which leads me on to my main concern for the near future of Ashes of Creation. I don't give a damn about the quality of game during the launch. I'm confident it will blow our socks off because, as they've already shown, the game is making some pretty incredible feats within the gaming genre. We as a community understand that this game is still many years away, and rushing this out the door for fear that it'll lose hype is a completely ridiculous notion. You will be there on launch, playing the game day one, because guess what? You want to experience the day one launch, and the entry fee is only $15. So stop
kidding yourself, please. It's embarrassing. What's concerning is that the Alpha 2 is a persistent alpha phase leading all the way up to launch. What I'm concerned about is that server maintenance cost during the development process. How many years do they plan to stay in Alpha 2? Can they afford to maintain their servers with hundreds of thousands of players for the next 2 years without their subscription fee revenue income? Is that upfront $250 entry fee really enough? Well, I'm just a retard who makes videos about thin air, so I genuinely don't know. But I'd love to hear your guys' thoughts on this because it's probably a concern not many of you have considered. Surely they're prepared for when Alpha 2 arrives and the key sales suddenly double to 200 or 300k, right? Surely there's not a large majority of players patiently waiting on their $250 to see if this game is actually playable. From what we've seen so far, I think that the Alpha 2 launch is going to be an incredible experience. We're only human after all, and FOMO is pretty much the kryptonite of the MMORPG player. Mi się wydaje, że release Alpha 2 nie będzie jakimś, w sensie, no to będzie wydarzenie dla osób, którzy posiadają te klucze, tak, ale nie, no dobra, no nie, plote głupoty. Ludzie, którzy grają w gatunek MMORPG, chcą zobaczyć Ashes of Creation, jak będzie działało, co z tego wyjdzie i Alpha 2 rzeczywiście na pewno będą się kręciły wokół tego liczby i zainteresowanie będzie duże, ale myślę, że widząc to, co nam serwują, to rozczarowanie też będzie duże. Znaczy osoby, które będą oglądały, będą rozczarowane. Ale gracze, pewnie ci, którzy wydadzą pieniądze, będą zachwyceni i będzie to jakby motywowane tym, że jeszcze przed nimi wiele lat pracy i ta gra będzie tylko i wyłącznie lepsza, bo taka jest prawda, że ta gra będzie tylko i wyłącznie lepsza. Tak grami jest. Bardzo ciężko jest sprawić, żeby gra była gorsza. Się rozwija. No ale cóż, zobaczmy dalej. Zobacz, no została nam minutka do końca. Base, but as usual, I am just one nerd desperate for a good MMO. And my opinion means nothing. Czemu nerd jest without tłumaczony na yours frajer, nie in wiem. the comments below. And as always, I want to thank my patrons. Okej, wystarczy. Wystarczy. No cóż, ja czekam tak samo na Ashes of Creation. Jestem bardzo ciekaw, co z tego wyjdzie, ale tak jak już powiedziałem na początku filmu, powiem też na końcu, wydaje mi się, że nie opłaca się absolutnie, że nie ma sensu kupować klucza do Alfy drugiej, bo to jest tylko Alfa druga. A skoro twórcy mówią, że mają pieniądze i nie trzeba im wysyłać żadnych donacji, nie potrzebują naszych pieniędzy, to po prostu tak nie róbmy i poczekajmy. Gra nie wyjdzie w tym roku, gra nie wyjdzie pewnie w przyszłym roku. Nie wiadomo, kiedy ona wyjdzie. W tym roku będzie alfa i zobaczymy. Miejmy nadzieję, że z tego też wyjdzie finalnie coś dobrego.